7e. Argument. Saint Louis transporte Henri IV en esprit au ciel et aux enfers. Il lui fait voir, dans le palais des destins, sa postérité et les grands hommes que la France doit produire. De Dieu qui nous créa la clémence infinie, pour adoucir les maux de cette courte vie, a placé parmi nous deux êtres bienfaisants, de la terre à jamais aimable habitant. Soutien dans les travaux, trésor dans l'indigence. L'un est le doux sommeil, et l'autre est l'espérance. L'un, quand l'homme accablé sent de son faible corps, les organes vaincus sans force et sans ressort, vient par un calme heureux secourir la nature et lui porter l'oubli, les peines qu'elle endure. L'autre anime nos cœurs, enflamme nos désirs, et, même en nous trompant, donne de vrais plaisirs. Mais aux mortels chéris à qui le ciel l'envoie, elle n'inspire point une infidèle joie. Elle apporte de Dieu la promesse et l'appui. Elle est inébranlable et pure comme lui. Louis près de Henri, tous les deux les appellent. Approchez vers mon fils, venez, couple fidèle. Le sommeil l'entendit de ses antres secrets. Il marche mollement vers ses ombrages frais. Les vents, à son aspect, s'arrêtent en silence. Les songes fortunés, enfants de l'espérance, voltigent vers le prince et couvrent ce héros d'olives et de laurier mêlés à leurs pavots. Louis, en ce moment, prenant son diadème, sur le front du vainqueur, il le pose à lui-même. « Règne, dit-il, triomphe, et sois en tout mon fils, tout l'espoir de ma race en toi seul est remis. Mais le trône, au Bourbon, ne doit point te suffire. Des présents de Louis le moindre et son empire. C'est paix d'être un héros, un conquérant, un roi. Si le ciel ne t'éclaire, il n'a rien fait pour toi. Tous ces honneurs mondains ne sont qu'un bien stérile, des humaines vertus récompenses fragiles, un dangereux éclat qui passe et qui s'enfuit, que le trouble accompagne et que la mort détruit. Je vais te découvrir un plus durable empire, pour te récompenser bien moins que pour t'instruire. Viens, obéis, suis-moi par de nouveaux chemins, vole au sein de Dieu même et remplis tes destins. L'un et l'autre, à ces mots, dans un char de lumière, les cieux, en un moment, traversent la carrière. Tel on voit dans la nuit la foudre et les éclairs, courir d'un pôle à l'autre et diviser les airs. Et tel s'éleva cette nuit embrasée, qui, dérobant aux yeux le maître d'Élysée, dans un céleste char de flammes environnées, l'emporta loin des bords de ce globe étonné. Dans le centre éclatant de ces orbes immenses, qui n'ont pu nous cacher leur marche et leur distance, lui cet astre du jour, par Dieu même allumé, qui tourne autour de soi sur son axe enflammé. De lui partent sans fin des torrents de lumière. Il donne, en se montrant, la vie à la matière, et dispense les jours, les saisons et les ans à des mondes divers autour de lui flottant. Ces astres, asservis à la loi qui les presse, s'attirent dans leur course et s'évitent sans cesse, et, servant l'un à l'autre et de règle et d'appui, se prêtent les clartés qu'ils reçoivent de lui. Au-delà de leur cours, et loin dans cet espace où la matière nage et que Dieu seul embrasse, sont des soleils sans nombre et des mondes sans fin. Dans cet abîme immense, il leur ouvre un chemin. Par-delà tous ces cieux, le Dieu des cieux réside. C'est là que le héros suit son céleste guide. C'est là que sont formés tous ces esprits divers qui remplissent les corps et peuplent l'univers. Là sont, après la mort, nos âmes replongées, de leur prison grossière à jamais dégagées. Un juge incorruptible y rassemble à ses pieds ces immortels esprits que son souffle a créés. C'est cet être infini qu'on sert et qu'on ignore. Sous des noms différents, le monde entier l'adore. Du haut de l'Empyrée, il entend nos clameurs.
Il regarde en pitié ce long amas d'erreurs, ces portraits insensés que l'humaine ignorance fait avec piété de sa sagesse immense. La mort auprès de lui, fille affreuse du temps, de ce triste univers conduit les habitants. Elle amène à la fois les bonzes, les brahmanes, du grand Confucius, les disciples profanes, les antiques persans, les secrets successeurs, de Zoroastre encore aveugle sectateur, les pâles habitants de ces froides contrées, qu'assiègent de glaçons les mers hyperborées, ceux qui de l'Amérique habitent les forêts, de l'erreur invincible innombrable sujet, le dervis étonné d'une vue inquiète, à la droite de Dieu cherche en vain son prophète, le bonze avec des yeux sombres et pénitents, il vient vanter en vain ses vœux et ses tourments. Éclairé à l'instant, ses morts dans le silence attendent en tremblant l'éternelle sentence. Dieu, qui voit à la fois, entend et connaît tout, d'un coup d'œil les punit, d'un coup d'œil les absout. Henri n'approcha point vers le trône invisible, d'où part à chaque instant ce jugement terrible, où Dieu prononce à tous ses arrêts éternels, cause prévoir en vain tant d'orgueil mortel. Quel est, disait Henri, s'interrogeant lui-même, quel est de Dieu sur eux la justice suprême? Ce Dieu les punit-il d'avoir fermé leurs yeux aux clartés que lui-même il plaça si loin d'eux? Pourrait-il les juger, tel qu'un injuste maître, sur la loi des chrétiens qu'ils n'avaient pu connaître? Non, Dieu nous a créés, Dieu nous veut sauver tous, partout il nous instruit, partout il parle à nous. Il grave en tous les cœurs la loi de la nature, seule à jamais la même et seule toujours pure. Sur cette loi, sans doute, il juge les païens, et si leur cœur fut juste, ils ont été chrétiens. Tandis que Dieu et Roux, la raison confondue, portait sur ce mystère une indiscrète vue, au pied du trône même une voix s'entendit. Le ciel s'en ébranla, l'univers en frémit. Ses accents ressemblaient à ceux de ce tonnerre, quand du mont Sinaï Dieu parlait à la terre. Le cœur des immortels se tut pour l'écouter, et chaque astre en son cours alla le répéter. À ta faible raison, garde-toi de te rendre. Dieu t'a fait pour l'aimer, et non pour le comprendre. Invisible à tes yeux, qu'il règne dans ton cœur. Il confond l'injustice, il pardonne à l'erreur, mais il punit aussi toute erreur volontaire. Mortel, ouvre les yeux quand son soleil t'éclaire. Henri, dans ce moment, d'un vol précipité, et par un tourbillon dans l'espace emporté, vers un séjour informe, aride, affreux, sauvage, de l'antique chaos, abominable image, impénétrable au trait de ses soleils brillants, chef-d'œuvre du Très-Haut, comme lui bienfaisant. Sur cette terre horrible et des anges haïs, Dieu n'a point répandu le germe de la vie. La mort, l'affreuse mort et la confusion y semblent établir leur domination. Quelle clameur, ô Dieu, quel cri épouvantable, quel torrent de fumée et quel feu effroyable. Quel monstre, dit Bourbon, vole dans ces climats. Quel gouffre enflammé s'entr'ouvre sous mes pas. Ô mon fils, vous voyez les portes de l'abîme, creusées par la justice, habitées par le crime. Suivez-moi, les chemins en sont toujours ouverts. Il marche aussitôt aux portes des enfers. Là, gît la sombre envie, à l'œil timide et louche, versant sur des lauriers les poisons de sa bouche. Le jour blesse ses yeux, dans l'ombre étincelant, tristement des morts, elle est les vivants. Elle aperçoit Henri, se détourne et soupire. Auprès d'elle est l'orgueil qui se plaît et s'admire, la faiblesse au teint pâle, au regard abattu, tyran qui cède au crime et détruit les vertus. L'ambition sanglante, inquiète, égarée, de trônes, de tombeaux, d'esclaves entourés, la tendre hypocrisie aux yeux pleins de douceur, le ciel est dans ses yeux, l'enfer est dans son cœur. Le faux zèle étalant ses barbares maximes,
et l'intérêt enfin, père de tous les crimes. Des mortels corrompus et tyrans effrénés, à l'aspect de Henri, paraissent consternés. Ils ne l'ont jamais vu, jamais leur troupe impie n'approcha de son âme à la vertu nourrie. Quel mortel, disait-il, par ce juste conduit, vient nous persécuter dans l'éternelle nuit? Le héros, au milieu de ses esprits immondes, s'avançait à pas lents sous ses voûtes profondes. Cloué guidait ses pas. Ciel, qu'est-ce que je vois? L'assassin de Valois, ce monstre devant moi? Mon père, il tient encore ce couteau parricide dont le conseil des 16 arma sa main perfide, tandis que, dans Paris, tous ces prêtres cruels osent de son portrait souiller les saints autels. Que la ligue l'invoque et que Rome le loue. Ici, dans les tourments, l'enfer le désavoue. Mon fils, reprit Louis, de plus sévères lois poursuivant si je les princes et les rois. Regardez ces tyrans, adorés dans leur vie. Plus il était puissant, plus Dieu les humilie. Il punit les forfaits que leurs mains ont commis, ceux qu'ils n'ont point vengés et ceux qu'ils ont permis. La mort leur a ravi leur grandeur passagère, ses fastes, ses plaisirs, ses flatteurs mercenaires, de qui la complaisance, avec dextérité, leurs yeux éblouis cachaient la vérité. La vérité terrible ici fait leur supplice, elle est devant leurs yeux, elle éclaire leur vice. Voyez comme à sa voix tremble ses conquérants, héros aux yeux du peuple, aux yeux de Dieu tyran. Fléau du monde entier, que leur fureur embrase, la foudre qu'ils portaient à leur tour les écrase. Auprès d'eux sont couchés tous ces rois fainéants, sur un trône avili, fantômes impuissants. Henri voit près des rois leur insolent ministre, il remarque surtout ses conseillers sinistres, qui, des mœurs et des lois avares corrupteurs, des timicés de Mars ont vendu les honneurs. Qui mirent les premiers adindiens en chair, l'inestimable prix des vertus de nos pères. Êtes-vous en ces lieux, faible et tendre cœur, qui, livré au plaisir et couché sur des fleurs, sans fiel et sans fierté, couliez dans la paresse, vos inutiles jours, filés par la mollesse? Avec les scélérats seriez-vous confondus, vous, mortels bienfaisants, vous, amis des vertus, qui, par un seul moment de doute ou de faiblesse, avait séché le fruit de 30 ans de sagesse. Le généreux Henri ne put cacher ses pleurs. Ah, s'il est vrai, dit-il, qu'en ce séjour d'horreur, la race des humains soit en foule engloutie, si les jours passagers d'une si triste vie, d'un éternel tourment sont suivis sans retour, ne vaudrait-il pas mieux ne voir jamais le jour? Heureux, s'ils expiraient dans le sein de leur mère, ou si ce Dieu, du moins, ce grand Dieu si sévère, à l'homme, hélas, trop libre, avait daigné ravir le pouvoir malheureux de lui désobéir. Ne crois point, dit Louis, que ces tristes victimes souffrent des châtiments qui surpassent leurs crimes, ni que ce juste Dieu, créateur des humains, se plaise à déchirer l'ouvrage de ses mains. Non, s'il est infini, c'est dans ses récompenses. Prodigue de ses dons, il borne ses vengeances. Sur la terre, on le peint l'exemple des tyrans. Mais ici, c'est un père. Il punit ses enfants. Il adoucit les traits de sa main vengeresse. Il ne sait point punir des moments de faiblesse, des plaisirs passagers, pleins de troubles et d'ennuis, par des tourments affreux, éternels comme lui. Et il dit, et dans l'instant l'un et l'autre s'avance, vers les lieux fortunés qu'habite l'innocence. Ce n'est plus des enfers l'affreuse obscurité, c'est du jour le plus pur l'immortelle clarté. Henri voit ces beaux lieux, et soudain, à leur vue, sent couler dans son âme une joie inconnue. Les soins, les passions, n'y troublent point les cœurs, la volupté tranquille et répensée douceur. Amour, en ces climats, tout ressent ton empire. Ce n'est point cet amour que la mollesse inspire. C'est ce flambeau divin, ce feu saint et sacré, ce pur enfant des cieux sur la terre ignorée.
De lui seul à jamais tous les cœurs se remplissent. Il désire sans cesse, et sans cesse ils jouissent, et goûtent dans les feux d'une éternelle ardeur, des plaisirs sans regret, du repos sans langueur. Là règnent les bons rois qu'ont produit tous les âges, là sont les vrais héros, là vivent les vrais sages. Là, sur un trône d'or, Charlemagne et Clovis veillent du haut des cieux sur l'empire des Lys. Les plus grands ennemis, les plus fiers adversaires, réunis dans ces lieux, n'y sont plus que des frères. Le sage Louis XII, au milieu de ses rois, s'élève comme un cèdre et leur donne des lois. Ce roi, qu'à nos aïeux donna le ciel propice, sur son trône avec lui fit asseoir la justice. Il pardonna souvent, il régna sur les cœurs, et des yeux de son peuple il essuya les pleurs. D'Amboise est à ses pieds ce ministre fidèle, qui seul aima la France et fut seul aimé d'elle, tendre ami de son maître, et qui, dans ce haut rang, ne souilla point ses mains de rapine et de sang. Ô jour, ô mère, ô temps d'éternelle mémoire, le peuple était heureux, le roi couvert de gloire. De ses aimables lois, chacun goûtait les fruits. Revenez, heureux temps, sous un autre Louis. Plus loin sont ces guerriers prodigues de leur vie, qu'enflamme à leur devoir, et non pas leur furie. À Trimouy, Clisson, Montmorency, de Foix, Guesclin, le destructeur et le vengeur des rois, le vertueux Bayard, et vous, brave Amazon, la honte des Anglais et le soutien du trône. Ces héros, dit Louis, que tu vois dans les cieux, comme toi de la terre ont ébloui les yeux. La vertu, comme à toi, mon fils, leur était chère, mais, enfants de l'Église, ils ont chéri leur mère. Leur cœur simple et docile aimait la vérité. Leur culte était le mien. Pourquoi l'as-tu quitté? Comme il disait ces mots d'une voix gémissante, le palais des destins devant lui se présente. Il fait marcher son fils vers ses sacrés remparts et s'emporte des reins s'ouvre à ses regards. Le temps, d'une aile prompte et d'un vol insensible, fuit et revient sans cesse à ce palais terrible. Et de là, sur la terre, il verse à pleine main et les biens et les maux destinés aux humains. Sur un autel de fer, un livre inexplicable contient de l'avenir l'histoire irrévocable. La main de l'Éternel y marqua nos désirs et nos chagrins cruels et nos faibles plaisirs. On voit la liberté, cet esclave si fier, par d'invisibles nœuds en ces lieux prisonniers, sous un joug inconnu que rien ne peut briser. Dieu sait l'assujettir sans la tyranniser. À ses suprêmes lois d'autant mieux attachés, que sa chaîne à ses yeux pour jamais est cachée, qu'en obéissant même elle agit par son choix, et souvent au destin pense donner des lois. Mon cher fils, dit Louis, c'est de là que la grâce fait sentir aux humains sa faveur efficace. C'est de ces lieux sacrés qu'un jour son trait vainqueur doit partir, doit brûler, doit embraser ton cœur. Tu ne peux différer, ni hâter, ni connaître ces moments précieux dont Dieu seul est le maître. Mais qu'ils sont encore loin ces temps, ces heureux temps, où Dieu doit te compter au rang de ses enfants, que tu dois éprouver de faiblesses honteuses, et que tu marcheras dans des routes trompeuses. Retranche, ô mon Dieu, des jours de ce grand roi, ces jours infortunés qui l'éloignent de toi. Mais dans ces vastes lieux, quelle foule s'empresse. Elle entre à tout moment et s'écoule sans cesse. Vous voyez, dit Louis, dans ce sacré séjour, les portraits des humains qui doivent naître un jour. Des siècles à venir, ces vivantes images rassemblent tous les lieux, devancent tous les âges. Tous les jours des humains, comptés avant les temps, aux yeux de l'Éternel à jamais sont présents. Le destin marque ici l'instant de leur naissance, l'abaissement des uns, des autres la puissance, les divers changements attachés à leur sort, leurs vices, leurs vertus, leur fortune et leur mort.
Approchons-nous. Le ciel te permet de connaître les rois et les héros qui de toi doivent naître. Le premier qui paraît, c'est ton auguste fils. Il soutiendra longtemps la gloire de nos lys. Triomphateur heureux du Belge et de l'Ibère, mais il n'égalera ni son fils ni son père. Henri, dans ce moment, voit sur des fleurs de lys l'immortel orgueil auprès du trône assis. Ils tiennent sous leurs pieds tout un peuple à la chaîne. Tous deux sont revêtus de la pourpre romaine. Tous deux sont entourés de gardes, de soldats. Il les prend pour des rois. Vous ne vous trompez pas. Ils le sont, dit Louis, sans en avoir le titre. Du prince et de l'État l'un et l'autre est l'arbitre. Richelieu, Mazarin, ministre immortel, jusqu'au trône élevé de l'ombre des autels, enfants de la fortune et de la politique, marcheront à grands pas au pouvoir despotique. Richelieu, grand, sublime, implacable ennemi, Mazarin, souple, adroit et dangereux ami, l'un fuyant avec art et cédant l'orage, l'autre au flot irrité opposant son courage. Des princes de mon sang ennemis déclarés, tous deux haïs du peuple et tous deux admirés. Enfin, par leur effort ou par leur industrie, utile à leur roi, cruel à la patrie. Oh, toi, moins puissant qu'eux, moins vaste en tes desseins, toi, dans le second rang le premier des humains, Colbert, c'est sur tes pas que l'heureuse abondance, fille de tes travaux, vient enrichir la France. Bienfaiteur de ce peuple ardent l'outragé, en le rendant heureux, tu sauras t'en venger. Semblable à ce héros, confident de Dieu même, qui nourrit les Hébreux pour prix de leur blasphème. Ciel, quel pompeux amas d'esclaves à genoux, est au pied de ce roi qui les fait trembler tous. Quel honneur, quel respect, jamais roi dans la France n'accoutume à son peuple tant d'obéissance. Je le vois comme vous, par la gloire animée, mieux obéi, plus craint, peut-être moins aimé. Je le vois, éprouvant des fortunes diverses, trop fier dans ses succès, mais ferme en ses traverses. De vain peuple, ligné, bravant seul tout l'effort, admirable en sa vie et plus grand dans sa mort. Siècle heureux de Louis, siècle que la nature, de ses plus beaux présents doit combler sans mesure, c'est toi qui dans la France amènes les beaux-arts. Sur toi tout l'avenir va porter ses regards, les muses à jamais y fixent leur empire, la toile est animée et le marbre respire. Quel sage, rassemblé dans ces augustes lieux, mesure l'univers et lise dans les cieux, et, dans la nuit obscure apportant la lumière, sonde les profondeurs de la nature entière. L'erreur présomptueuse à leur aspect s'enfuit, et vers la vérité le doute les conduit. Et toi, fille du ciel, toi, puissante harmonie, art charmant qui polie la Grèce et l'Italie, j'entends de tous côtés ton langage enchanteur et tes sons, souverains de l'oreille et du cœur. Français, vous savez vaincre et chanter vos conquêtes. Il n'est point de laurier qui ne couvre vos têtes. Un peuple de héros va naître en ces climats. Je vois tous les Bourbons voler dans les combats. À travers mille feux, je vois Condé paraître, tour à tour la terreur et l'appui de son maître. Tu règnes, de Condé le généreux rival, moins brillant, mais plus sage, et du moins son égal. Catinat réunit, par un rare assemblage, les talents du guerrier et les vertus du sage. Vauban, sur un rempart, un compas à la main, rit du bruit impuissant de sang-foudre d'airain. Malheureux à la cour, invincible à la guerre, Luxembourg fait trembler l'Empire et l'Angleterre. Regardez, dans Denain, l'audacieux vieillard, disputant le tonnerre à l'aigle des Césars. Arbitre de la paix que la victoire amène, digne appui de son roi, digne rival d'Eugène. Quel est ce jeune prince en qui la majesté, sur son visage aimable, éclate sans fierté,
D'un œil d'indifférence, il regarde le trône. Ciel, quelle nuit soudaine à mes yeux l'environne. La mort autour de lui vole sans s'arrêter. Il tombe au pied du trône, étant prêt d'y monter. Oh mon fils, les Français vous voyez le plus juste. Les cieux le formeront de votre sang auguste. Grand Dieu, faites-vous que montrez aux humains cette fleur passagère, ouvrage de vos mains. Hélas, que n'eût point fait cette âme virtueuse. La France sous son règne eût été trop heureuse. Il eût entretenu l'abondance et la paix. Mon fils, il eût compté ses jours par ses bienfaits. Il eût aimé son peuple. Oh, jour rempli d'alarmes. Oh, combien les Français vont répandre d'alarmes quand sous la même tombe ils verront réunis et l'époux et la femme, et la mère et le fils. Un faible rejeton sort entre les ruines de cet arbre fécond coupé dans ses racines. Les enfants de Louis, descendus au tombeau, ont laissé dans la France un monarque au berceau, de l'état ébranlé de ses frêles espérances. Oh, toi, prudent fleuri, veille sur son enfance, conduis ses premiers pas, cultive sous tes yeux du plus pur de mon sang le dépôt précieux. Tout souverain qu'il est, instruis-le à se connaître, qu'il sache qu'il est homme en voyant qu'il est maître. Qu'aimé de ses sujets, il soit cher à ses yeux. Apprends-lui qu'il n'est roi, qu'il n'est né que pour eux. France, reprends sous lui ta majesté première. Perce la triste nuit qui couvrait ta lumière. Que les arts qui déjà voulaient abandonner, de leur utile main viennent te couronner. L'océan se demande dans ses grottes profondes, où sont tes pavillons qui flottaient sur ses ondes. Du Nil et de Luxe, de l'Inde et de ses ports, le commerce t'appelle et t'ouvre ses trésors. Maintiens l'ordre et la paix sans chercher la victoire. Sois l'arbitre des rois, c'est assez pour ta gloire. Il t'en a trop coûté d'en être la terreur. Près de ce jeune roi s'avance avec splendeur un héros que de loin poursuit la calomnie. Facile et non pas faible, ardent, plein de génie, trop ami des plaisirs et trop des nouveautés, remuant l'univers du sein des voluptés. Par des ressorts nouveaux, sa politique habile tient l'Europe en suspens, divisée et tranquille. Les arts sont éclairés par ses yeux vigilants. Né pour tous les emplois, il a tous les talents. Ceux d'un chef, d'un soldat, d'un citoyen, d'un maître. Il n'est pas roi, mon fils, mais il enseigne à l'être. Alors, dans un nuage, au milieu des éclairs, l'étendard de la France apparut dans les airs. Devant lui, d'Espagnol une troupe guerrière, de l'aigle des Germains brisait la tête altière. Ô mon père, quel est ce spectacle nouveau? Tout change, dit Louis, et tout à son tombeau. Adorons du Très-Haut la sagesse cachée. Du puissant Charles Quint, de la race est retranchée. L'Espagne, à nos genoux, vient demander des rois. C'est un de nos neveux qui leur donne des lois. Philippe. À cet objet, Henri demeure en proie, à la douce surprise, au transport de sa joie. Modérez, dit Louis, ce premier mouvement. Craignez encore, craignez ce grand événement. Oui, du sein de Paris, Madrid reçoit un maître. Cet honneur à tous deux est dangereux peut-être. Ô roi né de mon sang, ô Philippe, ô mes fils, France, Espagne, à jamais puissiez-vous être unis. Jusque quand voulez-vous, malheureux politique, allumer les flambeaux des discordes publiques? Il dit, en ce moment le héros ne vit plus qu'un assemblage vain de mille objets confus. Du temple des destins les portes se fermèrent, et les voûtes des cieux devant lui s'éclipsèrent. L'aurore cependant, au visage vermeil, ouvrait dans l'Orient le palais du soleil. La nuit en d'autres lieux portait ses voiles sombres, les songes voltigeants fuyaient avec les ombres. Prince, en s'éveillant, sent au fond de son cœur une force nouvelle,
une divine ardeur. Ses regards inspiraient le respect et la crainte. Dieu remplissait son front de sa majesté sainte. Ainsi, quand le vengeur des peuples d'Israël eut sur le mont Sina consulté l'Éternel, les Hébreux, ses pieds couchés dans la poussière, ne purent de ses yeux soutenir la lumière.